Justice! We want justice! Go back! Go back! Deepok Kumar, go back! Go back! Go back! No justice! No rest! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! Go back! Go back! Go! Pini nitum ladak Government Model College Deithor Student Union akhir pensi la so rally ka ulai lo la pen kini nitum ka chupapon la BKSA, GKSA, KSU, KSA la pen ke do olang ladak Deithor tum la pen la pen student tum phandan tum chupapon lo ladak local student phan la pen ke nitum pini la so rally a motive bang ke mane justice nang pek ji wajah sini tuh mangke pini ke kadiman lapen ke justice jong si court along justice ki pipen nitum a favor nat ka leader pati nitum akola son thot si pini son thot si nitum really mane ulai thuji lapen ke pini ke nitum ladak kadiman pon ke culprit aphani phasi pi vek nang si athema phasi pi pep lote momo ta okola da college pu chot kalilo momo ta teacher punon teacher kalide sitame kapre ka tum ba kapre college tum sitame matha type hala so hot ning kon Justice pipilit ke kung mas iphandan nang pun hay un pa bupala son anning a mindset do kok polasi la so munit aphan ke Depok Kumar Bora aphan ke phasik pi vek nang po lapen ke college phanda blame nang ni athema Depok Kumar Bora tong ikima college kalima tilake governments nang kikima college lasi no son hemisi long taman itum example and hemisi long tay no mun theng dal bati itum na phan punishment pima ti dila son thosi nitum na dakta punishment people apen lake alang ke la dak nang claim long le vek la pen no hok na claim long le dei phang ni tum ke ka demand yo si justice long le putet pilo justice long le putin ni tum ke pinya son thak si ni tum ke ako really ulai thu po la pen jong si chesong bom po la pen jong si peaceful la really pen jong si kam suli le putin ni tum ke violence ka use nang kok po athima peaceful non ni tum ke peaceful pen si pini ke dam he si tam peaceful pen long le det pulo pute violence use det po nilimen ke cleared up killing pinili Government Model College Deithor General Secretary Kebang pengen kau buka ceceng buka kaca song slogan kehang buka ni hidup nanti tanpa kau. Prangsi kadom nilimen thari mukrang be nili Kristen aku si anbom ada Golaghat ke sepen lasi nili tum stami alang lipan pinrem lo alang liak ke hai Depok Bora principal aphan lasi nili tum alang lipan nili tum ke makala pohen lo alang lipan phasi piwek nang po alang li non claim bom awreng sa asai tami alang lipan ing thanang po ben tum dak karbi yang long along alang lipan ili tum adi maklong pek nang ni lapulo lapen ili tum dong si justice tong tik tak ni tum ka kita ji songwer ji lapen tum Golaghat kese pen tum ka case tami Bangso ka song chun tik tak ni tum ka kita ji song verji lalo lapen tum ka chinilo alang li ko son tum angjira phan ot lang no ke ther ke happen ke claim ma aselang li phan ke ni tum ke justice tong na palang sin tam phe inton nglo dal le tak Golaghat kes e bang alo na si song ni tum pin tak pen ke bang khobak do sini tum non ke bang hilang stame nong si ladak model college alang li non bang si nang chun bang thap ni tum bang dakji ka ke stame jo si aku justice long le putet ka si song ana si pang tang lang dong si justice long li tik tang tum si pang tang ni tum dal an deng nang ko pona sa stame ni tum ke Nanti ada college long nangge dan teman bangke ada terserat nong bangke tu kau. Nanti pinang ane student bangke kursun kapiri sudah tu kau tahalang ini. Nanti yang itu malah cuma panai tu mending dapat hirun je bang. Alang tum herinang ni lang lepan alang li Depok Bora ke alang li ke ladak ke pindu pina babe alang ke alang li ke college kali makalima alang li ke dak pindu pina babe alang li ke claim chok chi pido la se alang li phan ke alang li boreng war sa system in than pep po alang li ke principal me claim nong le lo lalo abang ke justice tami long wek nang po lalo las non ke bang ji dak ka chali tum system nang tum era ma thanang ne alang li phan boreng war sa kan than ji phan gen tum tami chingi than bom po la tum claim bom po an se epang nang system lalo la media according to one churo mate kardong pajegla neli to pini lapusona muluk ko kaching room nang ko kathege litum ainjir lapuson bangke Depok Bora nura principal model college long lapuson od lang no nang choklem pi nang kilang red
ilitum karbiang long alang li lapuson goreng war sai nang chuklem pen alang li lapuson misbehave bang ke ilitum kroin e athe non ke ili bong phan chot kalilo ili nong ili thang juno ke ilitum all karbiang long lo inuvet thai ke phoke systemic anong athang bang ke ladaka college do koklo mate karbiang long si do koklo la se lapuson sona muni ta phan ke ilitum kitia ta hojo nang nei lapen aron atang ke kas lapuson chelang le pin ben karbi te kang karbi lopu lai lim ili bong phan justice palong vek ni bu bangke sarpi sarpu korting jir okol student bolam di chingrum perla thurlo nang apong ili tum bang khe lapuson ili tum han ot lang no nan chuklem pen ikilang red ke ili tum na chichak nang le na so ka chichak joy ili tum compromise dun det ti posi ili tum hala puan non ge ili tum han e beri kaklo kidam tanga kes namrata kes non nogol rong supilong lapen sumila rong hangpia kes Bangso tum non an pining kan tini sari bosor playing kat lo stami no an daily tum justice long lelang lapi lapuson nak thak akias bangke paduik bernang ni lasi komane tangka suri sipen konane tangka lapu joinik choma ke claim ri kado ka be karbiang anglong ke thik ding mana chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum mangke nongno si ekeban pirong lo lapu ilitum kachai lipunot paprang dun thek thelo lasi non ilitum lapuson or lang no chini lor pendal me ilitum padonang le mithang saya ke chiklem rep bang nang ne lo last time amuluk ansu si chipinang jelang ansu si pang tang thunang jelang justice long litik ta ke ilitum ging tonang ni lapen kado ka be solang do karbiang long ara tumhan ana chuning ri lo okol ladake nilitum kajironga munit det le lapuson ki thur pak ni bokali nangli tum se tame nangli se angtong chipi dunon lapuson son dipok bora phange phasi pivek ni kalite lifetime in prison labang ni tum demand lo kado ka beta ni tum kaprek ladak student hudai student buji pupe ni tum KSA appointment chot kali ladak muhila tum do ili korte injir tum kado ka be chetong pensi pini lapana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ji song jilang justice song silong le polote mogeli tum jat kong sitami thurnang kokpo lasi chuning ri lo non ki japon bom Dr. Tuliram Hong Sar Pansitame Anangli Labangso Angkotona long Nangli Sidame Imisenji Pan Labangso Kes long Nangli Sidame Cherap Chitodum Bobusi Pulo Napen Kadukabe Karbiang long Solang Dora Tum Pansitame Litum Ainjir Tum Kiduk Hektik Lasi Kaprek Hain Mesitame Kachirap Dunji Pansi Tuning Rilo Pardon. Isi sexual assault labang isi non bailable offense ladak non nilitum Deithor Hawaralong government model college principal Dr. Depok Kumar Bora alangli kedam tangapor ningkan isi ta social alangli nut amithang a student amat peneng se alangli HS second year asar lang kede chari bom lang alangli inut la so pi phan alangli make lang no kachuklem along abang kanilitum pinda Kachetong kado ko tame sodak pen pinrem pon alang lipan lapan larang so long kani tum chedon dun thekte so tagalisi alang lipan non kang sai bom son thak si kado we arona tang kado we non bang ke ili tum kachini si ong no la se arona tang ateng pa alang lipan insai ponang po lapen non amat boleh kali istami alang lipan abang ke labang so college ke heloi gwing no nilitum hin pen kadi mana bang ke alang lipan abang la soar pu la so aboreng pupua eson sona long pena bangke ni tu mahin ben make remove nang po kopia porlo pulo tang te pini ladak isi jongram lote the government model college Deithor a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student aphanjong se la son cheklem thek lo pulo tang te bang aphan ga alang li lang plot lo la son se alang li amethang a power che misuse bomb non kedam tang por misuse bomb son thak si moge bang dia port a jong se alang li phan la so ajak kong alang li phan pi to det lo pulo tang te anso se che misuse tu po athema non labang so incident ke klang alang li bang so phan ke ther ke hap tan loksi ningkan isi tame padami juilo e phong ni tip ni ani sini ni pu alam gali lake komane men technology ra ke pura alam tak anchot takali si nona bang ke aningkan sitame la so phan la pusi akang ting along beng ver padang ni phan ke dom ke ther ke hap pen si son klempon bom si piniar ni an la puson abirta ili tum long pon la se alang li phan jong si la bang so model college along ako puthot nang toy plot lo pletang te la dak la bang so college a men sitame da ka six stack dokok pa reputation sitame awadat po mukang ya por bang ke la so college kaching thur dikal si an so se si
nang jumbom pe muani si kada ke isi abhut bangla si plang det po ingram den po labuson si ako lang lipan yong si ladak pen kapre kadim le transfer pon fit pustami hala dak ta methan army ke keng ni po muni son tak tak sila son monit inut munit puda muni alang li jon tu son la sona ve behavior ke do mate la sona mindset ke do muni ke mumu ta keng ni lo pot si ladak ke loving lo kapre kadim yong si alang lipan transfer pon det pe la puson ajak kong mate la puson power pitu der lo tang de hala dak sitame alang li ke choklem nam vek la sona kam ke la si ahok non ke jabom government pen mate sarkar pen iri tum phan kadogo we soarlu tum phan isi mesen slogan mate mesen initiative ke anpondu lamang ke beti bachao beti parhao tangte jongsi lapuson beti bachao beti parhao pa long jongsi lapuson criminal mindset mate lason animal mindset amuni phanjong si ako arpu pitu pen dak principle ladak puchut kali kapre ka di monong sa sita lason power pitulo pulotang te beti bachao beti parhao palong so muni support dun lang ma ka support chot kali sila mangke lasoa slogan along lasoa motive along mangke alang like against dun government against dun tangte lason muni dum phan law and order hin pen lapen government hin bestame kopi kopia punishment si PG lapen kuan ang dengan selang lipan punishment PUNG labang lo ni tum kachinigang tung chota kalisi alang lipan nong si pangkrewe pen iribu pulotang te ladak bang ni tum pini ka song song taxi pini bang ni tum peace rally si ladak pen college pen bar si college long ani tum bang iglo alang lipan ka song pon lo kopia por ka song nang kok pulotang te alang li inudver pan ni tum ka song panang ji kali ako alang li inudver pan si ni tum ka song chot putakali pini alang li podet lo alang li person thought si mogewang ji prang jong si puson amunit la sona mindset amuni jong si ladak ilitu my environment long do bom lang pulutang te mo phi ke am so si ilitum pini alang li pholo mo next bang nang lingjir thai po ni lingjir thai po la sila hai bang ke ilitum chilang chari du nai la pen non pen kachere make ke do si ke me kachere make lo pulutang te ko son lo prevention is better than cure pu english pen gi pu do ko pia pot lo la ke Pode ba phi hala pu penisi ke chelang pen na son la pu ke chepa me mute itiwet angku philong pen ku plang si war phit ke mi la si la puson dak si la so principal la phan stame angkur pen si phun plang si konani la pu wardam phit si ame thang mat hadak pache kreng hak nang pu pusini tu mahin pen bangke demand pon lo athema la sona criminal mindset a principal atum aphan jong si la son principal post pikon bom lo pu tang te mo prang ke bang ji future ke Halloween lo present lo amat si so usomara tum chido thek thek po la pu amat si virbom po vir khangyang po la sini tum akadiman ke la pu lan vet lo thangna ta kai lo la non ka choklem vek la pu son criminal mindset a principal la phan bang ke ayang li la bang so gorengang hoi pan staming than po nang po la pen adak ni tum government model college made Deithor ke Halloween lo alang li phan bang ke kapre ka dim stamela so profession la so power bang alang li phan parideng long le dat nang po pu bang si ni tu mahin pan stame demand pon lo lapen isi sexual assault lapen molestation labang so case under long mangalang lipan stame bill stame long pon petet ngi athema la so offense like non bailable lapen alang lipan bill pen ke pajok je bang ke aron ateng mate law and order authority atum sitame ladak pajok pon petet nang pupus ini tu mahin pen bang ke demand pon choro tangte den akyas lo local MC Anparta division em Sorry, chatok bukan Pini message ke PG som tu. Message ke PG mana alang lipan stame netum kachuningri abang chupalipon chupalebi nong no athema netum madak Duarbagori hawar made Deithor hawar an chotakali Duarbagori hawar pulotang te alang lipan an chotakali sin non bang Duarbagori hawar chotakali Karbiang long autonomous council IEM hisapen alang lipan netum dak pen chuningri pon lo je labang so ametar ladak athema sar ilitum ilitum Duarbagori aphan isi Kemesen institution la ke government model college la so government model college inut a principal kamatha ke hino dak kamatha ke chok chedara join ni pan labang so college bang ke pavir kok long le dat nang ji pusnang li pan stame chuni ripon lo la sila bang so college ke pa mesen ji la pen itu ma hawar long education environment ke pa messenger phan ke nang listame unan nang lihin pen ajur pipon pen labang so meter transparency lapen accountability along transparency ke pa doje phan bang nang liun an bori pon tha lapen ke phowek abang phia phan stame lapen hem tun atum phan stame nang lihin pen akang sai mesan akang sai na pipon iku puseng ani phan stame ning the pon pen chuning pon lo